Ndabaramukije bakunzi bayaga muganga ikiganiro ducishamwe inyigisho ntungamagara hamwe n'impanuro ntungamagara amagara meza kugubwa neza kuroranirwa mu vyanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije jewe Janvier Manirambona nkunze kubana namwe muri kino kiganiro c'amagara y'abantu. None rero twagomba tubandanye ubuheruka mu kiganiro c'ubuheruka twabashikirije tubabwira ivyo umuntu yokora mu ntumbero yo kugira ngo afate neza amenyo yiwe ayarinde kugwara ingwara yo kubungwa tuvuga yuko ari la carie dentaire mu gifaransa. Twaboneye hamwe rero ubuheruka batabiravye ibiganiro tumaze imisi tubashirira ko muze mu birabe. Kino kiganiro ndakeka ni ikiganiro cindwi murumva yuko hari ibiganiro bishika kuri 6 vyose vyarenganye twavuzemwo ibintu vyinshi. Nanje ubwanje mba nabiteguye iyo ndiko ndavyumviriza nkabikurikirana ndumva yuko ndahakuye ubundi bumenyi kandi nanje bikamfasha kuko burya nagomba ndababwire ibi bintu by'ibi biganiro nkunda kubashikiriza byaba iby'amagara y'abantu byaba n'ivy'iyobokamana nanje ndabashikiriza ibintu mba numva ko najewe bimfasha nanje bimfitiye akamaro nanje novuga ngo nkuramwo icigwa nkuramwo lesson hanyuma nkabona yuko bigize ikintu bimfashije. Aha rero nibaza yuko mukiwe guca mwumva yuko umuntu atabahisemo kuvuga yamvuga bavuga ngo intoki zose ngo azitunga abandi nanje ndabizana ko mba numva yuko ari ibintu bizima ahubwo kubishira mu ngiro haba kuri jewe haba kuri mwebwe vyogira akamaro. Rero uyu munsi turabira hamwe novuga ngo ni nk'ibintu bibiri umuntu yokora mu ntumbero kugira ngo ashishikare novuga ngo kwirinda no kwiyubara cyane kugira ngo ntahave asinzikazwa canke agira ikibazo ciribungwa ry'amenyo. Kimwe mu bintu umuntu yokora ari navyo turabira hamwe no munsi nuko ngo umuntu akwiye kwirinda cyane mu mfungurwa afungura agafungura imfungurwa novuga ngo zidafise ingaruka mbi ku menyo. Twarabonye yuko isukari ibintu biri mu isukari kuvuga ya sukari mu mahinguriro y'amaji niko navuga ngo n'amaji kumbure za Frusana za Marte za Energy za Coca-Cola n'ayo masitro ivyo binyobwa hamwe n'ibifungurwa dufungura birimo isukari canke banashaka ngo n'ibindi byose birimo novuga ngo ama acide. Ivyo byose twarabonye yuko rero ari ibintu bibangamira amenyo. Ibitarimo acide birimo amaglycide ibinure ibisukari ibisigarira byavyo ngo bimaze umwanya muremure mu ntuze mu menyo yacu bica bihinduka amacide. Ayo macide naragacatuma novuga ngo amenyo yacu agwara iyo ngwara y'ibungwa ry'amenyo nako. Rero ngo umuntu mbere kugira ngo amenyo yiwe ayakingire ntagire ico kibazo ngo akwiye gufungura imfungurwa zitabangamira zitarimwo ibibangamira amenyo. Hanyuma kandi na vya bintu novuga ngo vyitwa yuko bibangamira amenyo tubona yuko bibangamira amenyo bivanye novuga ngo n'ukuntu umuntu atibrosa kuko isukari mu mubiri ntawo hakana kudakenewe ayo maglycide novuga ngo ni ibinure kumbure ngira ngo nta wovuga ko bidakenewe ariko mugabo none kibazo rero mbega umuntu aribuka guca yibrosa aribuka guca yiyugumura aribuka guca agira isuku kugira ngo ntibihave vyonona amenyo nubwo umubiri woba bikeneye. Nuko rero kubijanye n'amenyo rero umuntu yofungura cane ibitagwiriyemwo ibigirane ivyica amenyo no kuvuga umuntu akirinda cane kwamiza mu kanwa ibirimwo aya masukari na cane mbere ho rero amasukari yo mu mahinguriro nibindi bintu canke kurya cane bigwiriyemwo ivyo bintu navuga ngo ni ibinure kuko ivyo bintu bihindukira bikagwanya amenyo yacu kandi amenyo yacu agaca hasinzikarira ugasanga ni kibazo. Nimba wafunguye ibintu birimo amavuta birimo vya binure za nyama nimba wafunguye ibintu birimo ako gasukari nimba ayo maji nimba ari biki gerageza rero tuvitwararika ugira isuku wiyugumure hanyuma amenyo yawe ntahave agira ibibazo. Mu biganiro vyarenganye nyene kuko nababwiye ko kino kiganiro ni kiganiro kigira indwi
twarababwiye yuko hari n'ibibazo bizanana ku kuba umuntu aguma ajya buri mwanya abonye imbombo arahekenye, ijojo agahekenya, amashokora agahekenya. Nibaza ko musanzwe muzi yuko abana bari mu bantu bakunda kubungwa amenyo cyane, kubera yuko agize ko aramenya atarakomera cyane, hanyuma agaca usanga umwana yamahekenya imbombo, aranunuza imbombo, hanyuma hagiye igomba ihere agaca ahekenya kajya gasigaye. Kujya kugahekenya hariho twihoma mu menyo, tugahita tukagumayo ntapfe atwiyugumura. Hanyuma rero kubera ko ya sukari hinduka ama acide yonona amenyo, gaca usanga umwana amenyo yiwe yarabunzwe kubera iyo mpamvu. Rero urumva ko ivyo ari ibintu byo kwirinda no kwiyubara cyane. Hanyuma kandi ikindi kintu twogenda tubabwiye mu kiganiro cyacu cuno munsi, nuvuga ngo kigira kabiri muri bino bintu bikuru bibiri tugomba kubabwira bijanye n'ivyo umuntu yokora mu ntumbero kugira ngo ntahave asanga agwaye canke hagize ikibazo c'ibungwa ry'amenyo, ngo nuko burya umuntu akwiye kugira controle ni kuvuga ngo controle technique. Abatunzi imiduga ingendeshwa harabaho ngo controle technique kugira ngo barabe yuko ingendeshwa yifashe neza, imeze neza, idahava igera mu ikorosi kanka gukata, kugira ngo barabe yuko ibintu bimeze neza, atacuma cuba cashaje bisaba yuko umuntu asubiriza. Rero ngo n'amenyo ngo bisaba yuko umuntu afata igihe ngo n'imiburi rimwe mu mwaka. Ibi bintu rero niyumvira yuko ari bake cyane muri bino bihugu byacu bikiri mu nzira y'amajambere, canke se novuga ngo bifise amikoro make, novuga ngo babikora. Nanje ubwanje tuvugishije ukuri, rimwe mu mwaka ntavyo nkora ngo nkontorora amenyo. Ndamaze kuvyipfuza nkavyiyumvira, mugabo hageze aho guca wiyumvira yuko iyo controle y'amenyo iruhande ho gutwara umwanya, igutwara n'uburyo, kandi wanashaka uburyo sibuka, ariko mugabo kandi ntibuba busumvye agaciro kumbura amagara yawe. Mu vy'ukuri mpora ndabishaka bigaherera mu kubishaka, ariko mugabo niko bikwiye kumera. Umuntu nakwiye kumara umwaka wose ntagire controle nimwe, ntarabe ngo agenda abonana n'umuganga ajejwe amenyo kugira ngo amurabire yuko amenyo yifashe neza, amenyo amerewe neza, ko atakibazo amenyo yiwe afise. Kubera yuko hari ivyo umuganga yanonosoye indwara z'amenyo, aravye yuko akubwira ati burya aha hantu harabura iki, mugabo wewe ugasanga ntopfa warabonye yuko ivyo bintu ari nkenerwa bikenewe. Rero kubwiyo mpamvu ni ngombwa ko wogenda ukabonana n'umuganga rimwe mu mwaka. Nuko rero bakunzi bayaga muganga, mwabanye natwe, turabashimiye muri kino kiganiro cyacu cuno munsi. Jewe Janvier Manirambona naye ntaramanye namwe, aha niho ndabikebanuriye. Bashasha mufyonde kuri sabone canke subscribe, bizobafasha kuronka ubutumwa bubamenyesha yuko twashize ku biganiro. Ni Agahwane.